Komið í sæl mín kæru. Í þessum þætti ætlum við að skoða brotið því besta úr N4 safninu. En við ætlum að hitta alls konar skemmtilegt og áhugavert fólk frá öllu landinu. Komið með! Jarðgöng tengja saman byggðir og svæði. Í þessum þriðja þætti samfélagsleg áhrif norðlenskra vegganga verður kastljósinu beint að Héðinsfjarðargöngum sem tengja saman Siglufjörð og Ólafsfjörð Eyðifjörðin Héðinsfjörð. Siglufjörður og Ólafsfjörður einangruðust dögum saman. Siglufjarðarskarð lokaðist gjarnan snemma á haustin og Múlavegurinn var oft á tíðum hættulegur yfirferðar. Héðinsfjarðargöng voru formlega tekin í notkun 2. október 2010 og heimamenn fögnuðu vel þegar göngin voru formlega tekin í notkun enda ærin nástaða til eftir langa baráttu fyrir bættum samgöngum. 20 árum áður samþykkti Alþingi þingsályktunartillögu jarðgöng milli Siglufjarðar og Ólafsfjarðar Héðinsfjörð. Sjálfgangagerðin hófstu 2006 samkvæmt nýrri jarðgangaáætlun ríkisins. Siglufjarðarkaupstaður og Ólafsfjarðarbær sameinuðust enda stutt á milli fjarðanna með tilkomu ganganna og ýmis sóknarfæri sköpuðust, svo sem á sviði félags, skóla, mennta og atvinnumála. Íbúar samþykktu í kosningum 2006 að sameina þessi tvö sveitarfélög. Héðinsfjarðargöng eru samtals 11 kílómetrar að lengd, 3,9 kílómetrar milli Siglufjarðar og Héðinsfjarðar og 7,1 milli Héðinsfjarðar og Ólafsfjarðar. Heimamenn þrýstu mjög á gerð ganganna öll þessi ár. Og göngin voru umdeild aðallega kostnaðarins vegna. Héðinsfjarðargöng eru tvíbreið, ólíkt stráka og múlagöngum sem eru einbreið. Hjalti Jóhannesson, sérfræðingur við Rannsóknastofnun Háskólans á Akureyri, hefur fylgst vel með samfélagslegum áhrifum ganganna. Það var langur aðdraganda þessu. Það var rætt um þetta á þingi svona um miðjan 9. áratuginn og af og til alltaf. Þar til þetta síðan hérna, kemst svona nær því að komast á eitthvað áætlunastig. Þetta var jarðganga áætlun til dæmis sem var gefin út þarna í kringum 2000. Og hérna síðan þarna 2001 þá færði í umhverfismat og meðal þess sem að menn notuðu sig rökstuðning fyrir því að fara í þetta, það var að eins og með allar samgöngubætur að bæta tengsl milli fólks og bæta umferðaröryggi. En síðan var annað sem var dálítið merkilegt í þessu og það var að þetta tengdist byggðaþróun og það var að styrkja sem sagt Eyjafjarðarsvæðið. Þannig að þetta var ekki bara fyrir Ólafsfjörð og Siglufjörð, heldur líka fyrir þetta stærra svæði sem við erum hérna á, Eyjafjarðarsvæðið. Og þetta var í samræmi við byggðaáætlun þess tíma. Á þessum tíma var verið að breyta kjördæmaskipan landsins. Siglufjörður tilheyrði Norðurlandi vestra en Ólafsfjörður Norðurlandi eystra. Siglufjörður valdi í raun að vera í norðaustu kjördæminu nýja og þar með voru aukin rök fyrir því að tengja hann inn í það kjördæmi. Hans tenging hafði nefnilega verið yfir í Skagafjörðin síðan strákagöngin voru opnuð fyrst og fremst. En með kjördæmabreytingunni þá voru aukin rök fyrir því að tengja þarna betur í austur til Eyjafjarðar og þar með rök fyrir þessum göngum. Héðinsfjarðargöng gerðu það að verkum að sameining Siglufjarðar og Ólafsfjarðar varð möguleg. Menntaskólinn á Tröllaskaga er í Ólafsfirði. Án ganganna hefði ekki verið grundvöllur fyrir slíkum skóla við utanverðan Tröllaskaga. Hjalt er ekki í vafa að samfélagsleg áhrif Héðinsfjarðarganga séu mikil. Ég er komin hérna á Elínarhöfðan á Akranesi, gríðarlega fallegan útsýnistað þar sem búið er að gera listaverk hérna í steinin sem eru svo sæti, Elínarsæti kalla. Hingað ætlar Karen Jónsdóttir, frumkvöðull í innflutningi og framleiðslu á lífrænum matvörum. Það er með kaffihús hérna á Akranesi sem margir kannast við, kaffi Kaju. Hún ætlar að taka okkur í lautarferð og segja okkur frá framleiðslunni sinni.
Kæja, þú byrjar með heildsölu með lífrænum aðföngum bara hvað 2013. Já. Svo opnaru kaffihús. Fyrst búð. Já. Og svo opnaru hérna kaffihús í framhaldinu, fyrsta íslenska vottaða lífræna kaffihúsið. Já. Og svo langaði mig að forvitnast alla vörurnar. Þegar þú komst í húsnæði þar sem gast var að framleiða. Já. Þá var heldur betur sprenging á markaðinu. Já, þá má ég segja það. Nú ætlum við að fá okkur hérna eina íslenska kaffið. Já. Við ætlum að fá okkur bygg kaffi. Bygg kaffi. Já. Íslenskt bygg kaffi. Íslenskt bygg kaffi. Segðu mér frá því, bara hvaðan byggið og hvað ertu að gera, hvað gerir við þetta og hvað? Já, sko, saga bygg kaffsins má eiginlega leggja til hérna seinni heimstyrjaldarinnar. Þegar Ítalir áttu erfitt með að fá bæði kaffibaunir og þær voru dýrar. Þannig að það var eiginlega svona munavara, lúksusvara. Þannig að þeir tók upp á því að hérna brenna bygg sem þetta öll með að fá. Já, rista bygg. Rista byggið og mala það. Og þá fengur þetta fína, þennan fína drikk sem þeir kölluðu bara byggkaffi. Ég veit nú ekki ítalska orðið. En byggkaffi hefur svo alveg haldið sér inn á kaffihúsum á Ítalíu og hefur raunni fært sér svolítið inn á heilsugeirann. Af því þú færði þessa sömu sama feeling og kaffið en það koffínlaust og byggið náttúrulega mjög heilsusamlegt. Og hér ertu með íslenskt bygg? Já, hér erum við með lífrænt íslenskt bygg frá Vallanesi sem ég rista í ofninu mínum og mala svo. Góð lykt að það. Já, þetta nefnilega pínu kaffifílingur. Já, og það eru fleiri vörur hérna, byggmjólk, segiru? Já, byggmjólk, það en þróunverkefni mitt sem tók mig 2 ár að finna út hvernig að búa til með vinnu, sjálfsög. Já. Með annarri vinnu. Það verið svolítið að gera hjá þér. Já, það búið að vera ágætt að gera. Þannig að byggmjölkin rauninni á þróunverkefni sem ég fekk styrk frá hérna uppbyggingasjónum til þess að koma þessu markað. Ég rauninni bara finna út framleiðsluferli sem hentaði íslensku markaði. Og það hafðist loksins og byggmjölkin núna búin að vera í sölu í 4 mánuði. Já. Og svona að byrja að tekka inn. Sumum þykir hún rosalega góð, öðrum þykir hún vond. En Er það ekki bara svo með allt? Með allt, jú. Já. En þetta einu fyrsta íslenska jurtamjölki. Þú lætur ekki þarfið sitta. Þú ert komið með alveg helling af alls konar öðrum vörum. Já. Þetta eru auðvitað fjölbreyttu vöru úrval hjá þér. Við erum komið með hvað, 21 vöru. Og það bara alls konar. Og kaffihúsið einu svona hálfgjöf til raunastofa. Mm. Af því þegar fólk gesti koma, og þeir bara vita ekki að ég gynir bygg. Þetta prófa svona vörur á þeim. Já, það einu það sem ég að setja fram í kaffihúsinu, það einu tilraun hvernig markaðurinn tekur við vörunum. Mm. Og það sem gengur vel á kaffihúsinu, það reyni ég svo þá að framleiða og koma markað. Mm. Svo framleiða sem ég fæ öll hráefni í, af því vandamáli að fá hráefni. Ég til dæmis með rosalega fína gulrótaköku á kaffihúsinu sem er langar að koma markað, en ég geta ekki allt mjög undar lífrænt smjör. Lífrænt smjör? Já. Já. Og þar stendur hnífurinn fastur í kunni. Í kunni, alveg bókstala. Já. Já. Er markaðurinn alltaf jafn hérna opinn fyrir lífrænu? Hann er aukast. Já. Það er aukast. Ég held að með meiri umhverfisvitund. Plastið er náttúrulega búið að taka gífulega mikla athygli. Og fólk er nú að fatta núna af hverju við erum ekki að nota plast. Og fólk, já, plast er hluti af umhverfisvend, en fólk þyrfti að vera meira meðvitað lífrænt. Af því fólk, margir halda bara lífrænt sé eiturefni og hérna tilbúin áburðin, það er svo miklu, miklu meira. Það er einu það sem er í ræktunni, en þau góðin í framleiðsluna sjálfa, að það eru alveg skýra reglur um það hvað þú mátt ekki nota í lífrænni framleiðslu. Og þar erum við að tala sko, það er engin efni eða ónáttúruleg efni í lífrænni framleiðslu. Og það er það sem mér finnst, hérna, það er stórkostlegast að við þetta. Það sé búið að búa til ramma sem er náttúrulegur. En til þess að bara súma þetta saman, þú ert með heildsöluna þá alveg á fullu og svo ertu með kaffihúsið. Já. Þar sem er sko boðstólum, þar getur bæði keftur svona til að taka með, sem er verslun líka, verslun já. Kaffihús. Já. Og þannig að ég get komið til þín og ég get borðað mig satta á staðanum og já. Svo get ég tekið með mér líka. Já. Það líst rosalega vel á fiskibólunum til dæmis, sem já. Eru skrýtna fiskibólur. Eiga raun að heita fiskifræbólur, af því þetta er þorskur, fræ, svolþyrkuð, tómatar og krydd.
hefði líst rosalega vel á það í hérna á kaffihúsinu sem rétt og getur bara farið og keftir. Tekið með mér heim? Já, frosnar. Og saman með falafelið og vallafel. Og svo hrákökurnar geggjöðu sem eru bara komfekt, sko. Já. Þar, þú veist, þú getur nálgast, við getum nálgast þetta hjá þér, sko, hérna á Akranesi, kaffikæju, en þetta selt víðar, já, ekki? Já, þetta hagkaupum, það misjátt hvað fæst í hverju búð, þetta fæst í hagkaupum, fjarðakaup, meilabúð, nettó, frúlaugu. Já, þeir voru kampakáttir félagarnir sem við hittum í Raufarhólshelli fyrir nokkrum dögum. Hellirinn eins og áður sagði rétt við Þrengslavegin og liggur að hluta undir honum. Nú hefur fyrirtækið Raufarhóll tekið hann á leigu og það var framkvæmdastjórinn sem að tók á mót okkur í tröppunum hans Nóa. Já, þessi hellir magnaður, eins og þið sjáðið, og hérna steinsnar frá Reykjavík, fjórði stærsti hellir landsins og svo stærsti sem utan Hallmundarhauns. Og einstaklega aðgengilegur sem náttúrulega gerir þetta svolítið sérstakt að hérna mörgum tilvillum þarf að ganga langt eða jafnvel skríða til að komast inn í hella en þessi hellir hérna rétt við veginn, 1360 metra langur með hliðargöngum. Þannig að hann mjög langur og hann alltaf 10 metra hár og alltaf 30 metra breiður. Þannig að hvergi inn í aðal kvelvingunni þarf að skríða eða beygja þig. Það ekki nema þú sést fann að fara í svona einhverja hliðarhella sem finnast hérna innar sem þess gæti þurft. Þannig að hann mjög aðgengilegur, hér alveg við veginn, Þorlákshafnarveg og hefur verið mikið sóttur. Þetta fjölfarnasti hellir landsins. Hver sagan hans? Hellirinn hefur verið, eins og sagt, með suma hella, við erum enn að finna suma hella hér á landi, en þessi hellir búið að vita og tala í ritum í mörg ár og mér, eftir því sem ég kemst næsta, þá var hann að vita hann hér fyrir nokkur hundra árum. Mannaferðir hins vegar kannski fór ekkert að bera á mannaferðum hér kannski fyrir en upp úr 5-7 áratögnum. Hér eru sögur að í kringu 1950 hafi verið mjög stórir dropasteinar hér og töluvert að þeim, margir jafnvel alltaf meters háir. En því miður eftir svona 5-7 áratögin þá fóru þeir smá saman að hverfa með aukinni traffíki helling. Og nú engi dropasteinar sem fyrir finnast í hellinum, ég í kringum okkur. Það reyndar að finna svo kallu mjög löng svona dropastrá hér innar í hellinum. Þau eru upp í loftinu þar sem að mannsöndin kemst ekki nær og þess vegna eru þau það reynda ár. En þú talar að eftir því sem að svona, ferðum gesta fjölgæði hingað þá fór hann að láta á sjá. Er þetta ekkit viðkvæmur staður? Náttúran þetta alltaf viðkvæm og það sést auðvitað hér hefur verið töluvert mannaferðir. Eins og ég sagði þá byrjaði svona fjölga ferðum í hellinn og það var nú kannski mest Íslendingar sem sótt hann svona til að byrja með en síðustu ár hefur upplýsingar þennan helli verið bætt inn í ýmsar bækur Ísland og það talað manna TripAdvisor og svo framvegis og í dag áætlum við að það sé að koma yfir 20.000 manns hingað á ári hverju eða voru það áður en við byrjum á þessu verkefni og það svona áætluðu með að það hann fjölda bílum sem eru hér á hverjum degi og umhverfið farið að láta sjá eftir því hér var engin aðstaða á svæðinu og rauninni var þetta svona hálfgert muðnalaust barn þannig að bæði er þetta orðið úttraðkað hér í kring sem þarf að laga eins og ég tala dropasteinar og annar svona muni hér inn eru mestu leitu hornir og hvart sem þú leist var klósettpappír og bjórdósir. Þannig að við höfum verið með hjálp góðs fólks að fara hér og tína rusl upp og reyna að koma þessu í eins gott horf og hætti og munum svona sem hluta því loka hellinn til að geta byggt hér upp afturkræfa aðstöðu. Þannig að okkar markmið að hluta til að venda hellinn en leið gera fólki kleift að komast og njóta þess. Því að hann rosalega fallin. Mr. Caveman, dunk on your caving soul. Mr. Caveman, dunk on your caving soul. You better quit your bad habits, dig it in every dark hole. Hann frægur í Hollywood, þegar ekki? Jú, hér
hafa ymsar athafnir farið fram. Hér hefur fólk látið gifta sig, hér hefur verið tekin upp tónlist og hér hafa verið teknar upp kvikmyndir og sjónvarpsþættir. Og gaman að segja frá því að kvikmyndin Nóa, sem skartaði þeim Russell Crowe og Anthony Hopkins, var að hluta til tekin hér og þessi stígur, þessi steinlagði stígur sem búið að leggja hér, var lagður sérstaklega í kringum þá mynd og okkur finnst einstaklega vel heppnaður, þannig að við ætlum að framlengja þann stíg þar sem það hægt. Hér innan þurfum við reyndar að byggja pappa því það stórgrýtt, en við viljum halda þessu svona náttúrulegu. Þannig að sú kvikmynd var tekin hér og svo það var sjónvarpsþættirnir Game of Thrones meðal annars hafa tekið upp atriði hér innan hús, hér inn í hellinu vildi ég sagt það. Þannig að það hafa ýmsir komið hér að, enda eins og þú sér, það er hátt til lofts og vítti veggja og stórkostlegt umhverfi til að taka upp myndefni. Þú hefðir alveg getað sagt mér að þessar tröppur hérna væru 200-300 ára gamlar og ég hefði trúað því. Hvað skiptir það miklu máli að þetta líti sem náttúrulegast út? Ég held að bara skipti öllu máli. Ef ég geti ráðið þá hefði ég vilja hlaðan svona alla leið, það bara ekki hægt. En og fyrir okkur sem erum að vinna hér að byggja upp þannig að allir geti komið og notið þess að sjá hellinu leið og við vendum hann, að þá skiptir gífilega miklu málu við náum að haldi þetta náttúrulega. Hlutverk safna margþætt, en eitt þeirra mikilvægast væntanlega að miðla sögunni til nýrra kynslóða. Safnahús Austurlands á Egilsstöðum, en vinnur og sinnir öllum fjórðungnum. Mikið kapp lagt á að fræða börn og unglinga. Þetta safn byggt á gömlum grunni. Það það má eiginlega segja að upphafi meira ekki til ársins 1942 þegar að það var haldin hér fundur í Atlavík þar sem að kom fram þetta sjónarmið að nú þyrfti að fara að safna grípum á Austurlandi og stofna safn því að þarna var náttúrulega nútíminn að hefja innreið sína og menn voru hræddir um að þessi gamla verkþekking og þessi gömlu grípur myndu glatast og þá var stofnu nefnd sem að í voru nokkrir valinkunnir aðilar hérna af Austurlandi eins og Gunnar Gunnarsson og Sigrún Blöndal og fleiri sem að bara biðluðu til almenning um að gefa gripi og að þetta safn er stofnað. Þannig að þar hefst söfnunin og síðan er það opnað og kemst inn í þetta hús þegar þetta hús er tekið í notkun árið 1996 og hér höfum við verið síðan. Mm-hmm. Og þið hyggið á stækkun? Já, það framundan framkvæmdir við þetta hús. Það sem sagt fyrir huga að byggja við, klára burst 2, eins og við segjum, og þá náttúrulega eftir að opna bara ýmsa möguleika og breyta gríðarlega miklu fyrir starfsemi þessara þriggja safna sem eru hér í húsinu, því að við erum náttúrulega ekki ein hér, hér er líka hér að skjala safn austfirðinga og bókasafn hér að spúa og við hlökkum mikið til að koma okkur fyrir í þessari viðbót sem á að rísa hér við húsið. Er eitthvað sem einkennir austfirska muni? Já, mörguleiti, auðvitað eru þessir margir hlutir eru svipaðir hérna yfir allt landið en við til dæmis hér eigum tölvert mikið af útskurði. Það mjög mikið af skornum gripum sem að við eigum sem dæmi. Við eigum náttúrulega tölvert af gripum til dæmis úr hreindýrshorni sem eru kannski ekki mikið af annars staðar þó er auðvitað finnist og við erum náttúrulega með sérstaka sýningu hérna sem að við helgum þessum einkennisdýrum Austurlands. Ef farið erum safnahúsið má sjá marga áhugaverða muni en auk hreindýrasýningarinnar forlata baðstofa frá Brekku í Hróarstungu þar sem hægt að setjast inn og anda að sér fortíðinni í rólegheitum. Aðstæða til að vera með svona tímabundnar sýningar og smærri viðburði er náttúrulega eitthvað sem að okkur kannski svolítið vantar og við vonumst til að verði í þessu nýja rými og þá getum við svona bara að gera ennþá meira svona yfir árið. Í hverju felst helst fræðslan eða sá hluti starfseminnar? Já, við höfum undanfarið ár verið mjög markvist að byggja upp safnfræðslu minjasafnsins og tengjast skólanum og að bjóða upp á fræðslu fyrir þá og þeir eru mjög duglegir að nýta sér safnið og það sem við höfum upp á að bjóða sem er mjög ánægjulegt. Við erum til dæmis í miklu samstarfi við leikskólana hérna, til dæmis Tjarnarskóa Egilsstöðum, þar er einn árgangur sem kemur í fjórar heimsóknir til okkar yfir árið, þar sem við erum bara svona
kynna fyrir þeim þetta fyrirbæri sem safn er og hvað maður gerir þar og svo leiðis. Svo höfum við til dæmis verið í góðu samstarfi við menningarhátti barn og ungmenn á Austurlandi eða BRAS og við höfum verið að bjóða upp á ákveðna smiðjur fyrir grunnskólana þar. Erum núna til dæmis að bjóða upp á smiðju fyrir yngsta stig þar sem þau eru við þau fá fræðslu um þjóðsögurnar og þjóðsagnasöfnun Sigfúsa Sigfússonar og Eyvindará og gera síðan stutta hreyfimynd, svona stop motion mynd upp úr þjóðsögu að eigin vali og eins erum við núna með í gangi fræðsluverkefni um Valþjófsstaðahurðina sem náttúrulega dýrgripur hérna svæðinu sem varðveitt á Þjóðminjasafni Íslands og þar erum við, tvinnum við fræðsluna saman við skapandi vinnu með þeim Rán Flíenring og Elínu Elísabetu Einarsdóttur listakonum en svo náttúrulega bara yfir árið erum við alltaf að fá hérna skólahópa það náttúrulega mikið í kringum jól, í kringum þorran og ýmislegt þannig og þá getum við og bara það er hægt að tengja ótrúlegustu hluti við þú veist söfnin þegar kennarar eru að fjalla um hérna bara hvað sem er þá er alltaf hægt að tengja það einhvern veginn við heimsóknarsafn ég man til dæmis einu sinni þegar ég var nýbyrju hérna þá kom kennari sem hafði verið að lesa bókina hérna skósmiðin og álfana með börnunum sínum í byrjandalæsi kom hingað og fekk bara að skoða alls konar skó bara frá öllum tímum og hérna útbúna til að búa til skó og eitthvað svoleiðis. Þetta er eitthvað sem að mér hefði aldrei dottið í hug en þarna kveikti hún á þessu og það er þess vegna hægt að tvinna þetta saman á alls konar hátt. En hvernig hefur safnið náð að halda í við tækniþróunina? Við náttúrulega eins og flest söfn á Íslandi skráum alla okkar gripi í menningarsögulega gagnasafni SARP. Þar sem er náttúrulega bæði okkar vinnutæki, þar sem við höldum utan öll okkar gögn og síðan líka opin vefur þar sem almenningu getur farið inn og bara flett upp þess að leitað eftir söfnum eða svæðum eða munum. Það er svona, þar er náttúrulega bara, er safnkosturinn aðgengilegur á netinu. Síðan erum við náttúrulega að vinna með bara samfélagsmiðlana, þú veist, að við erum með grip mánaðarins til dæmis, þar sem við kynnum svona einhvern eitt grip á mánuði. Við höfum verið með jóladagatal fyrir jólin, þar sem að opnast svona eitt gluggi á samfélagsmiðlunum á dag fram á jólum og þar inni er einhver gripur sem tengist jólahaldi. Og svo snýst þetta náttúrulega líka bara um að vekja athygli á sér, sína frá því sem að er í gangi á söfnunum, hvað er hægt að gera og hvað er í boði hjá okkur. En hver ætli sé allra merkilegasti hlutu safnsins að mati Elsu Guðnýjar? Ekki auðvild spurning þegar svona margt er í boði. Það er eiginlega ekki nokkur leið að gera upp á milli. Mér finnst samt alltaf skemmtilegast eiginlega sína krökkum hlut sem er hérna á sýningunni sem er svona til vitnis hvernig fólk er gamla daga, hvernig það nýtti hlutina miklu betur heldur en við. Þetta er kannski ekki merkilegur hlutur í einhverjum skilningi en hann er merkilegur til að minna okkur á hvað við erum í þessu neyslu samfélagi farin að henda hlutunum leiðaðir verða fyrir einhverjum hjarski en það er spengt skál sem hafði semst brotnað og svo verið spengt saman aftur og ég veit að það eru svona gripir til á flestum söfnum og en það er samt náttúrulega mjög margir sem hafa ekki séð þetta og átt að segja á því hvernig ef skálinn brotnar og þarft ekki hendinni þú getur bara sett hana saman og hérna og nýtt hana í eitthvað eftir það og ég held að það sem væri alveg holt fyrir okkur að læra aðeins af þessum tilengja okkur þennan hugsunarhátt í nútímanum. Þá höldum við áfram hérna í föstudagsþættinum og hingaði komin góðu gestur, það er tónlistamaðurinn Páll Óskar Hjálmtýsson. Sæll blessaður og velkomin í þáttinn. Takk fyrir mig. Velkomin norður. Og bara komin tími til að ég sé hér. En það ekki? En fjórum. Já. Hvað er langt sýn ég verið viðtalið hérna? Það er bara allt og langt síðan. Dö. Sko, þú ert komin til að halda pallaball í sjallanum. Yes. Ekki í fyrsta skiptið. Og ekki vonandi í síðasta skiptið. Þetta er ekki lokaball. Þetta er alveg bara svona brandari. Loka sjalla ballið bla sko. Já, fyrir þá sem ekki þekkja þessa sögu þá sem sagt, hefur þú haldið ófá böllun í sjallanum og það hefur eitthvað atvikast þannig að það hefur staðið til að rífa sjallan og breyta honum í eitthvað annað en skemmtist að og það hefur verið auglýst að loka ball sjallans allavega þrjú eða í fjögur ári eða eitthvað sem að Páll Óskar hefur átt að stíga á svið. Ef ekki lengur. Sko, ég man ég kem fyrst inn í sjallan 91 og fótbrotnaði. Já. Þá var hljómsveitin Svartur Pipar að spila og Margrét Eir var að syngja, þetta var fyrsta hljómsveitin sem hún var í. Já. Og ég álpaðist inn á ball með þeim
og Margrét þekkti mig úr hérna söngkeppni framhaldsskólanum og pota mér upp á svið. Ég held ég hefði sungið I Will Survive eða eitthvað með þeim. Og hérna and I didn't. Einhver togaði í buxtaskálanum þar á mér. Og hérna og reið mig niður á sviðinu. Ég hef verið orðin eitthvað voða hot þarna. Með þeim afleikum, ég gerði mér enga grein fyrir hvað það væri langt niður og ég misteig mig svona svakalega. Og í rútunni með svarta piparnum á leiðinni heim, þá engist ég að kvölum og það endaði með því að þegar til höfuðborgarinnar var komið, þá var mér skutlað beint upp á slys og ég var mega fótbrotinn. Og ég man að ég var að gera dragsjó á þessum tíma, svolítið mikið. Þannig að næstu þrjár vikurnar var ég bara dragdrottning á hækjum, á einum hæl. Já, það ekkert verið átt. Nei, nei. Og þannig, en kannski sýnir þetta á sannar að fall er fararheill, vegna þess að síðan þá höfum við sjálfinn bara verið ástfóknir á hvora öðrum. Og þetta er það rými á Íslandi sem mér persónulega líður hvað best í að tróða upp fyrir fólk.